Wih, lihat teman-teman. Banyak mainan mobil-mobilan teman-teman. Wow, banyak sekali teman-teman. Wih, ada mobil apa saja teman-teman ya. Wow, ayo teman-teman, kita muatin ke keranjang teman-teman ya. Oh iya teman-teman, sebelum dilanjut, yang belum subscribe di subscribe dulu teman-teman ya. Wow, mantul teman-teman. Nah, lihat teman-teman, yang ini ada mobil tangki teman-teman ya. Wih, mobil tangki Pertamina untuk mengangkut BBM ya, keren. Nah, lihat teman-teman, yang ini mobil power grip teman-teman ya. Wah, warna merah untuk mengangkut barang, keren. Wih, lihat teman-teman, ada mobil truk pasir teman-teman. Wow, mantul. Wih, lihat teman-teman, ini ada mobil bulldozer teman-teman. Wah, warna orange ya. Wih, lihat teman-teman, ini ada mobil truk molen teman-teman. Wah, lucu sekali ya. Wih, lihat teman-teman, ini ada mobil ambulans teman-teman. Wah, warna merah. Wih, lihat, ini eskavator mini teman-teman. Wow, mantul. Wih, lihat teman-teman, ada mobil Slender teman-teman. Wah, untuk menghaluskan jalan aspal ya, keren. Nih, lihat teman-teman, ini ada mobil polisi teman-teman. Wow, mobil lalu lintas ya, warna putih. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk keren teman-teman. Wah, warna kuning. Wih, lihat teman-teman, ada mobil bus Tayo teman-teman. Hai Tayo, dia bus kecil ramah dengan teman di sisinya, semua senyum ceria. Wow, warna biru ya, mantul. Wih, lihat teman-teman, kita mendapatkan mainan T-Rex teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Wih, kita bawa pulang ya teman-teman ya. Wow, hoki teman-teman. Nah, lihat teman-teman, ada lagi teman-teman. Wih, ini Brontosaurus teman-teman ya. Wow, tapi memiliki kepala 3 teman-teman. Wih, seram sekali teman-teman. Kita bawa pulang teman-teman. Wah, mantul. Nah, lihat teman-teman, yang ini mobil kebersihan teman-teman ya. Wah, mobil truk sampah teman-teman, keren. Nah, lihat teman-teman, ada mobil tank baja teman-teman.
Wow, mobil untuk berperang ya. Warna hijau. Kita taruh sini teman-teman. Wah. Wah, lihat teman-teman. Yang ini mobil pemadam kebakaran teman-teman ya. Waspada, bencana kebakaran. Wow, warna merah untuk memadamkan api teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Kita sudah mendapatkan mainan banyak teman-teman. Yang belum subscribe tolong di subscribe teman-teman. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya ya teman-teman ya. Dadah teman-teman. Assalamualaikum.